Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhutna damang dainang nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Natok satia paihut-ihut channel YouTube Kristo Aritraon. Anggiat marguna yabe bohal. Inalaho marbaritaho barita nauli hita iganuk minggu. Jalahata ni debata nagabe ojahat di minggu jubilate di tanggal 8 Mei tahun 2022. Jenek desian ulaun ni apostel bidusia ayat 26 rodi ayat 40 tolu tonom mahatana ujaha tuhita saluhutna. Dunia dongma di joppe parokuan sadana porsea namar goar tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na dengkat dohok mabayan asini roha. Tongon ma dihakka ari i marsahid ibana lasmate. Jadi diburi ma ibana di pihak matubilut pargijang. Alai jonok do huta lida tulut huta joppe. Jadi terbege ma tuaka dongan si Petrus disi. Gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi. Asa humatok ibana rotu mopot nasida. Jadi hehe masih Petrus mandongani nasida. Asa duk sahat ditogihom ma ibana tubilut pargijang. Jadi Roma mendapatkan ibana saluhu boru-boru nama balu akan atu matangis. Dipatuduhot tu ibana ulos dohot abit akan apinauli ni sitabita. Adorang rap dope nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna. Dungi marsinggang ma ibana martangiang. Didopakku mabakei didokma. O tabita hehe maho. Jadi dipabidok mamatana. Dungi dina ni idana si Petrusi. Udul ma ibana. Jadi disurduk pematangan na paheheon ibana. Dungi dijoma akan abadiai rodiakka boru-boru nama balu. Dipajongjong ma ibana mangulu di jolo nasida. Dungi sarma di boto saluhut pangisi ni huta joppe. Jadi torobdo nagabe porsea di Tuhani. Alai nania dolelengna. Ibana miat di huta joppe. Seorang di sada halak namar goar Simon di Pauli hulik kuling. Amin ido anggo sahatna akadongan nagabe topik di minggu jubilate sadarion didok kuaso ni Tuhan na panguluhon. Kuaso ni Tuhan na panguluhon. Akadongan saha porseaud di sabdok portivion. Hasurungan ni natubu marha porseaud di debata ima dipatau Tuhan tado ibana mamuji-muji debata. Atik petongon marukil. Di minggu jubilateon, disosoi do ganuk kita kena persea di sabto portivion, mamuji-muji debata, nak pesipata rupani ikut tado pido paruk kilon. Alai hudok ma tuhamu, ayah pala di paruk kilon ido, kasitongna terbahik ka perseauta, marnida dohok makilala hagogoonna, baluhok kita. Guar ni minggut ta ima jubilate namar lapatan marulupuluk tu debata sabto tanaon. Tadi enet si pesalmen onok plono mayat sada. Asana terjodoh hita lau mangolopon. Jala maka tidak kon huaso ni Tuhan na panguluhon. Tongon odolan topik ni minggu sadarion. Alasan na ubay terjauh hita lau mangolopon do maka tidak kon Tuhan ini. Siala naung dilehot tutu hita haluau di bagasa Yesus Kristus. Jaladang lupa do perahita. Di semangat nauk tataringoti Paskah di 3 minggu Natal. Alani ngolu ni jolma na marolopolop, ima ngolu na olo bersaksi, marpanidangion, marhiti-hiti tot di perbadia di perdalanan ni ngoluna. Jala ngolu na marolopolop, ima ngolu na makailalahot parmahanion ni debata di bagasan Yesus Kristus. Asa dapotan hanguluan na saliling ni lilingna. Akadongan diturpuk jamita mingguon diberitahu do nakin narong do sahala parokuat di huta joppe na margoar sitabita molo dihata junani di dokma Dorkas sahala na persea do ibana ya tulplorom di do na sumurung do pangulahononna diakka ulaw na dingkat dohok mabayan asli roha takola di papotohon macetakas ditupuhon niya nakka ulaw dia na dipatupas sitabita ban nagabe sumurung ibana siya nakka na persea di hutai.
Alai manghut nak kapat debisu. Ia si tabitaon ima sahala naolo marsileo lehon tuak kana pugus. Naksoni naolo marsileo lehon diulos. Dohot di parabiton tuak kana pugus songoni diakka nama balu. Jala dia tulugul pitu nakid di baritahon na di bagasa persahiton do yang go si tabita. Jala dak pola takkas di babotohon nak kadongan ahado sahitna songgop tu pamatangna. Alai na pasti yang go sahitnai nunga posi. Jala pola didok naktingan gabe mate do si tabita hinor pon di persahiton nai. Dungodik si tabita diburi ma ibana di pihak matu bilu pergijang ala sada hasomalat do di hala Israel molodong namodding ikut jalo diburi do manang dipayas jala di papeak mai tu bilut pergijang adorak so dibuan utanoman. Jadi hati hai hamok kadongat terbegena sida ma natongod di huta lida do si Petrus. Jadi ala dak pola do huta joppe tu huta lida kurang lebih 15 manak sampai 10 kilometer roi ditongos ma dua halak na siya joppe Roma dapat si Petrus asa hatop ibana rotu joppe saha na sida ma dapat si Petrus tu diberitahu si dua halahom mana masa di huta joppe nak pedak pola di surat ko ni di ayat 20 lalu jala ubegi he masih Petrus borhak ma ibana tu huta joppe. Saha may mana tu tajoppe jala saha matu bagas ni si tabita ditugihom masih Petrus tu bilu pargijang inganan hapeahan bakkenai jala dong madinganan yak kaburu-buru nama balu akan atu matangis sinor hon ni lumun ni rohana di parmodding ni si tabitai dipatuduhon nasida tu si Petrus akka ulos dohot abit na pinauli ni si tabita adorang rap do penasida yaitu pulsia naktingan. Jadi di pamuli si Petrus mana sida manang di palau si Petrus mana sida yang inganani ondata jaha dia obak pulu lapatanna di sihola si Petrus madaho bakken si tabita dibiluti parsinggang masih Petrus lamar tangiang didopak ko mana moddingi las didok manaktingan o tabita maho jala saruba rupa bahenan si Petrus so na pinatupan ni Jesus uju na pinahehena buru ni si Jairus buita ida di Markus 5 ayat 41. Dungi dok si Petrus soni di pabido si tabita mamatana dungi dina ni idana si Petrusi ehema si tabita. Amok kadongan lau paheheo si tabita naktingan diulah si Petrus do marsinggang jala martangiang. Marsinggang jala martangiang di son omma tadda mangido pangurupiot tu Jehovah di bagasan Jesusi. Marsinggang jala martangiang ima patuduhop pada dayod dohop patutoruhot diri tu adopan ni Jehovah. Dina diulah ni si Petrus marsinggang jala martangiang naktingan patuduhon na sumargogo do diri na sabbing patupahon nak katadda halongangani jala marhite tangiang do ibana mangidogogo do kuasos yad Jehovah di bagasan Kristus marhite tangiang naktingan di jalo si Petrus kuaso lau patupahon halongangani nani dok na dison hamok kadongan molo pe boy di patupa si Petrus pahehon si tabita parhitiat do ibana parhitiat do nangak ka apostel na patupahon haluaon Jehovah de batatta di bagasan Jesus Kristus sabing do natuk mangulahon waso na pahehoni hamok kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus dung disurdukon paheat kusi tabita naktingan dijoma kada badiai rodiak kaburu-buru nama balu ipajongjong masih tabita mangulu di jolo nasida molo didok dison naktingan akan nabadia isi do akan nabadia na didok na dison hamok kadongan halak nabadia di pangat kusion hak Kristen na perjulu ima halak na porsia jala naolo patupahon ulau para sinirohaon mangurubi akan napugus patupahon hadameon jala natoktong mangulahon akan nadenggat kusaluhut totu molo masa akan nasuhia masa diluati jala masa kehalongangan sahatop besar barita tu saluhukna manang dipangisi di hutai asa songoni manang na masa di huta jokke hati hai jabi torot do jol mana porsea inor hondina ubege barita dinang hehe kita bita sian hamatean jala disima si Petrus paringanan didok naktingan na nia do leleng na si Petrus miat di Joppe
dibagas ni sahalak na marguar si Simon di pauli kulik-kulik. Kurian itu hatta ahado si putih hotta siap beritaon udok matu hita saluhutna mangulu manang mati dibagas satuani do hita jelas ya turku hotta kas mata boto marhuaso do debata di sadok ngulut taon asa molo pe diloas tu pe hita mangulu rasira satikion tasitong na asa gabe gulu na marparbue do dibagas diskusi songon na binahin ni sitabita di turkuhon gabe ngulu na marguna tuakkan na humaliang na jala naktingan tumatangis tu akka jolma inorhun na modik sitabita ala ni haburjon nai asa umma hudok tuhamu molotung maruzuk kita sogos siap portibion hamok kadongan haburjon dia mana patut ditangisi akka jolma na adong di humaliak kita kian sude akka na taulai sotung do songon na somal mata molorong na modding di hitaon de maddo na burju na moddingi napesa sitonga adul do marasing haburjuon na didok nai siap parulon na tagan mangulu alai ima joharona masa de do na matei didok na burju alai anggo haburjuon ni sitabita naktingan tung takkas do ditangisi akka na rong di humaliangna ido banna pola hudok tu naktingan nagabe si pahusor-husoronok tanwaing ay modik kita sugut ay marujung ngulut ta siya portibion haburjuon dia ma napatu ditangisi akka jolma na adong di humaliak kita siya sude akka na taulay haburjuon dia ma akka amang napatut si ingoton ni akka inatta napatut si ingoton ni akka yanakkom molo dung marujuk kita siya portibion alani hamok kadongan huruk naktingan ngulut taon debatado napuna itoru ni huasona do saduk parmumiton ni ngulutna asa mangulu manang mate pehita di Tuhan itu jala molo diloas pehita mangulu asa ngulu namar parbue doi jala gabe pasu-pasu diakka na humaliak kita hamok kadongan ragam doakka ulaun halongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus nangakasisianna mangasahog war diskusi isarani panguluhon na mate pamulupon nak na marsahi toni nang mabarita haluaon nakpedilili jala ditakkupi hati-hai jala sadarion halongangani masa madihita ay mangulu pehita jala marhai pason halonganga bulud doi hamok kadongan nape sipata ikut dibolus raga makta parmaran ni daging alai mangulu do pehita rasira satikyon halongangan ni debatadoi jala di perdalanan ni ngolut tasyanak karena salpu saat tukion nagabe sirimang-rimang at marhiti turkut jami taon buhado alus ka di sudia kapapahenan ni Jehovah di ngolutta saat tukion tentu gudang-gudang taida jala tajalo akka halongangas ya tuhatai holaboy pehita markosa manggulmit margogo lahu mangula-ulautta malum siapar sahitotta diramoti siap parmaraan dohot lan akkana asing dope saluhut nai akka tadda halongangan doi di nguluta molo pe sipata marpangotta dihilalaho di ngulum hinorhon niakka sitaonommu ingot ma manginang marhuaso do Tuhani panguluhokko sia sude arsakmu sia sude naniaem asal maolo homar singgang uhuk martangiang songon na pinatupan si Petrus di bagasat turpuk taon atong tamama hita marjubilate tamama hita marolopolop bisa tok papahenan nai marjubilate marang marolopolop maho ay marhuaso do Tuhani panguluhokko pakirimotta asa toktong mangulu jala asa terbaik kita manaon uhut marpakirimon disude akan masa di ngulut taon marjubilate maho ay takas do huaso ni Tuhani panguluhokko atok taulop madebata si ala sudiak kanabal ganap pinatupana salilingod di ngulutta marsasa halak marsasa ripe marsasa huta marsasa bangso nang marsasa huria pe atok tubuh jalalam tubuh mapos ni roham pasahatot dirim tu Jehovah debata zebauti pangidoma gogo siya nibana lau mangadopi ragam partot tangatta di tikyon
Jala papos marohambangi do tuha bangsa parasian nai. Asa dipalua hosongon na pinaluana bangsa Israel na jolo siap parhatubanan nang alona sida. Songon na pinaluana sitabita sian hamatean. Jala olop pomma tadda nang dipalua ibana hita sian huaso ni dosa do hamatean na sora sudai. Atong di minggu jubilate di Tikyon lampar hatutu jala aposima uhud hanguluhon waso ni debata na panguluhon kaluhut akan aporsea di ibana debatama na madongani uhud margo wehok kamu saluhutna. Amin.